Siin kaunite Haanjamaa metsade vahele oleme kinni püüdnud kohaliku lauliku Rain Lantsoni. Tere! Tere! No sa ütlesid meile muidugi, et sa ei ole enam nii väga kohalik. Oled Tallinnasse põrutanud nagu paljud teisedki noored talendid. Jah, kuskil aasta aega juba elan Tallinnas. Aga muidu siin üles kasvanud? Jah. Kas siin kohe lähedal? Me oleme siin Irvese puhketalus. Mitte päris lähedal, aga siin kandis, jah. Ja muusika? Siin meil on inimesed rääkinud, et siin on nii loominguline ja kaunis, et looming sünnib ise enesest. Kas võid kindlasti? Minul küll sünnib kindlasti, jah. Mis seda siis stimuleerib? Minu lood sünnivadki nagu muusikast. Kui ma kuulan muusikat, kuulan mingit head laulu, siis kohe tekib, ops, siit see viis võiks tulla. Ja nii lihtne minu jaoks ongi. Aga kui palju on esinemisi? Millistel esinemistel üldse käid? Olen hooajast. Suvel on kindlasti rohkem. Ja esinemas käin nii pulmades, juubelitel, sünnipäevadel. Igal pool, kus kutsutakse. Sõna levib. Ja. Kõige rohkem levibki just inimeselt inimesele. Aga täna on siin kaasas sul kitarr, aga tean, et tegelikult oled sina peal ka teiste pillidega. Ja just. Klaverit mängin. Ja siis ka selline väike pill, suupill, mille ma sain endale just nädal aega tagasi. Kuidas siin Võrumaal see muusiku teie alguse saab? Muusikakool või ise lihtsalt pill kätte ja vaikselt tinistama igav? No mind panid vanemad muusikakooli õppima. Alguses ei tahtnud 5 aastat, käisin nii, et ei taha seal käia seal muusikaalis. Ja siis oli mingi hetk, et kuule see klaverit just õppisin. Kuule see klaverimäng on päris lahe. Siis õppisin, lõpetasin ära muusikaali, siis ei puutunud pilli 3 aastat. Kordagi ei puutunud. Ja siis kui ma ostsin endale uue pilli, endale enda pilli, siis hakkasin uuesti mängima. Nii et laste muusikakoolis nagu ikka õpitakse ju klassikalist klaverit ja kas hakkas sealt vaikselt proovima võtta mõnda lugu maha, poplugu? Noorena mitte, aga siis kui ma vanemaks sängi, siis küll ju. Aga kuidas, kas see klassikaline muusika toetab sellist popmuusika tegemist või pigem vastupidi segab? Kuidas kellele? Mina võin julgelt öelda, et see nagu oli väga hea põhi minu jooks. Ja praegu ka mängin hea meelega klassikalist muusikast ka. Aga nagu aru olen saanud, siis nüüd Tallinna inimesena käid ikkagi esinemas siin rohkem Võrumaal, et kas see on selline teadlik valik? Siin on juba nii-öelda vanad tuttavad, kes kutsuvad või ei ole tahtnud, ütleme, väljaspool Võrumaad väga esineda? No, kuna ma siin Võrus enamuse ajast olen elanud, siis siin kandist nagu ma alustasin ka nende esinemistega ja nagu siin ma olen nagu rohkem levinud. Tallinnas mind nagu ei teata väga. No kuidas on, mis see siht on siis? Superstari saade või Eurovisioon Eesti Laul või mis sihid on silme? Eesti Laulule, kus juures on 1 lugu juba kirjutatud, aga ma pole siin seda veel jõudnud esitada sinna. Aga Superstari mõnes finaalis? Superstaris ma kunagi hästi noorena käisin, siis kui ma veel ei oskanud laulda. Ja minu üks Superstar on, no käisin ära seal, aga pigem ma ajan nagu oma asja. Et selles mõttes, et sooloartist bändi plaan ei ole olnud, et mõni sõber juurde tulnud ja sikutanud, et hakkame nüüd koos tegema. Kusjuures ma olen viimasel ajal teinud koostud ühe väga hea naislauljaga, kes praegu just alustas karjääri nagu uue artistina. Tervitused siit kohalt Popile. Temaga ma olen ka teinud duetti nagu. Aga nüüd viimasel ajal olen käinud ka üksi. No Rain, siin kui meie intervju lõpeb, siis sa kohe esitad meile ka oma loomingut või siis kellegi teise loomingut? Enda loomingut. Kui nüüd mõnele televaatajatele hirmsasti hakkab meeldima see, mida sa teed, siis kuidas saab sind kutsuda enda üritusele mängima? Mind saab kontakti Facebooki kaudu, Rain Lantson. Ja maili kaudu, telefoni kaudu
oma kodulehte mul veel ei ole. Nii et Facebookist otsid üles Rain Lantson, siis leiab kätte. Ja. Selle naislauljaga koos olen teinud, temaga on ka Facebooki leht Rain ja Ester Muusika. Tema selline leht on olemas. Aga enda leht veel ei ole, tuleb. No nii, aitäh Rain ja siis kõigile televaatajatele siin jääbki Rain lõpetama ja võib siis vaadata, missugust muusikat Rain teeb.